Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 1 hari bulan 7. Begulai enggau aku Bumawin, kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Sekeda market peringkat peruncit bisi suntuk minyak makai sekilogram dalam kambut. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pembeli Barang KPDNHEP Sarawak ba sebengkah penerang madah hasil tinjau sehari tu tadi enggau pengawa beresa ti dipejalai ke pemesai penerit adat madah ke siti-siti peruncit ti suntuk minyak makai dalam kambut semina sementara aja laban nadai stok enggau benung nganti pemborong nganjung baru. Dua pengilang enggau 13 buah kompeni mungkus minyak makai di serata Sarawak ulih ngeluarkan minyak makai bersubsidi kira 4,517 metrik tan sebulan. KPDNHEP Sarawak mega madah nyadi ke atur sementara perintah udah berjalai ke tangkan netap ke penyampau meli minyak makai 1 kilogram dalam kambut bak peringkat peruncit ianya 3 paket sekali meli. Tu mega belalau ke timbal balas hari mensia mayuh ti minta minyak makai bersubsidi udah nambah kenyau berapa hari ke udah enggau bisik sekeda orang ti meli lebih hari ke diguna ngujung ke stok jampat habis ba siti-siti permis peruncit. 176 ikut pemesai penerit adat enggau 101 ikut pemesai pengemata rega KPDNHEP Sarawak berjalai ke pengawak meresa ninting hari nur nentu ke barang ke diguna ninting hari meruan cukup serta nadai pencatutan ba market. KPDNHEP Sarawak mega udah meresa 270 bengkah permis peruncit terpilih DDR, 85 pemborong terpilih DDW ti bisi nyual barang ke dijaga rega enggau barang ke diguna ninting hari baka gula, minyak makai, tepung gandum, beras, ruti putih, teluk, manuk, bawang, susu, tepung enggau sayur. Tu berita pasal rega maksimum runcit manuk standard di Sarawak ti ditetap ke antara RM9.80 nyentuk ke RM12.90 sekilogram nerima mayuh macam timbal ari orang dagang. Tebal lagi sidak ke ditanya RTM ngarap ke reganya di Pansik Baru ngambil enak ngerugak dagang ngau mega ngenusah ke rakyat. Kami juga sebagai penjajah juga, jadi harga yang memang terlampau membebankan lah bagi kami sebagai peniaga kecil lah. Or we buy the cheap tank, it's impossible for us to buy the cheap tank lah because our tank is we got the standard lah. If we use the lousy tank, we are sorry to our customer. So we are using the good tank, so we need to increase our cost lah. Bujang Bueng ke umur 67 tahun ti berdaja ba Medan Niaga 1 madah ke rega manuk ti nikik tu endang udah dijangka ke alaya udah madah ke perkaranya ngagai sidak ti suah meli manuk ba ia sebedau tu. Selama tu orang dah malam-malam bertanya pasal harga tu mana naik, mana naik. Kami orang dah madah awal memang nya naik. Jadi mana yang tahu tu, nya dah tahu lah, mana nya sik tahu ya lain cerita lah. Kita sik berani komen. Mun bagi customer kami, orang kami, orang madahnya sebab ayam tu air bulan satu air bulan tu ayam tu memang naik. Oh, dia faham juga. Berbangunnya Ho Ten Hock tinyual manuak kenyawa hari tahun 2009 bak pasar petanak Kuching nurut ke ajak rega manuak niki berindik hari gaya ekonomi menua jam kedia tu tang ia ngarap ke reganya hendak ditikik ke agi dudi hari ila. Kalau barang naik tinggi kira susah juga. Siapa orang bisnes memang itu macam apa. Ya, bagus dia turun. Tapi dia punya bazar naik mah. Bazar naik memang ayam memang pandai naik. Buat tengok lah. Sebab siapa orang punya harga dia dapat nak cincai naik punya apa. Kemari Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau perkara pembeli barang netap ke rega runcit manuak standard ngau teluk manuak dikena berengkah hari sehari tu nyentuk ke 31 hari bulan 8 tu ila. Ku neruska berita kitai enggau berita tu, Kubu Bujang Berani raban bansa Iban ti tebilang iya nya Rentap tauka Kubu Rentap deka digaga ba Bukit Saduk, Betong. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka Perintah Sarawak udah setuju ngaga projek nya ba bukit ba taba asal iya nya Bukit Saduk enggau tuju kena ngangkatka agi sektor dagang temuai di Betong. Iya madah apin lama ke udah Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg udah ngemendarka agih belanja 16 juta ringgit kena bejalaika projek nya. Datuk Amar Douglas mansutka jaku tu ba pengerami makai lemai beserimbai enggau Gawai Kelab Saribas di Kuching, demalam. Sebuah rumah panjai asal mega deka dipasuk ba langkar tukuh semua projek tu kelimpah ari tugu Rentap deka diengkah ba galeri pelawat ti bepalan ba kaki Bukit Saduk. Galeri tu mega bisi mandangka bedil Rentap iya nya Bujang Timpang Berang ti dikena maya ngelaban sedadu Brooke enggau senjata perang dulu kelia. Berebau nya Datuk Amar Douglas beterima kasih ngagai Premier laban ti numbuhka kandang pemansang besepadu Betong Bida ti mungkur Layar, Bukit Saban, Saribas, Krian, Kabong, Kelaka, Beting Maro enggau Lingga. Agih belanja 1.5 bilion ringgit mega udah dikemendarka ungkup Bida. Orang ke bempu tanah ba kandang projek ngaga Airport Lawas ke baru dipinta meri kerejasama lebuh tanah sida diambi. Sapit Menteri Pengangkut Datuk Henry Sumagong madah tu dikena nentuka projek nya dipejalaika enggau lengkas. Saya menyeru supaya orang-orang, peribadi, individu yang mempunyai tanah di kawasan itu nanti akan memberi kerjasama dan khususnya tanah mereka diguna pakai untuk kawasan lapangan terbang baru ini. Jadi saya dipahamkan tidak ada masalah banyak kerana pengambilan tanah hampir selesai sekarang. Itu yang kita mahu supaya dipercepatkan pelaksanaan lapangan terbang baru ini di Lawas. Iya ke mega Kaban Parlimen Lawas madah kelimpah ari projek nya sida mega merambu deka ngaga siti port di Lawas endur bejalaika pengawa dagang langgur nya diatu benung dipansik. Iya mansutka jaku tu udah ti ngulu pengawa nyerahka chek geran perintah di Lawas. Ba pengerami nya 24 geran udah diserah ngagai bala ti ngarika penerima ari masjid enggau kelab di Lawas. 60 iku orang mujur nembuka kus wasit juri atur baru kebangsaan tikas menua Sarawak ke diatur di Sibu kemari. Ari penyampau nya, 56 iku mujur lulus ba kus wasit juri tahap 3 kebangsaan lalu 4 agi lulus wasit tahap 1 kebangsaan. Sekretari Teknikal Gerempung Silat Kebangsaan Pesaka Malaysia Kamarul Arifin Abdul Latif madahka sida ti lulus wasit juri tahap 3 ulih dianjung gawak ba sebarang pekit tikas bangsa. Antara ke diuji maya kus tu iya nya pasal atur baru pekit silat ti udah ditumbuhka ba Sukan SEA di Vietnam ba bulan 5 tu kemari. Iya madah wasit juri patut nemu pasal atur baru nya ngambi ulih mantu ngemansangka seni silat ba serata Sarawak. Selain daripada teori, kita juga kena buat fizikal, mereka kena buat jurus seperti macam atlet juga. Mereka juga kena lalu ujian-ujian fizikal seperti ujian lita. Even Datuk Yusna pun sepaksa saya arahkan ikut semua sebab dia is one of the khusus punya requirement. Kan? So kita tak boleh elak yang itu. Berbangunnya sida ke masuk kus tu ti ditanya pengarang berita nyukung pengawal ngatur kus pengelama 3 harinya laban mayuh jurulatih enggau wasit juri di menua tu bedau nguasa atur baru pekit silat. Agak sukar jugalah, tapi alhamdulillah kita berjaya menjawab semua soalan dan mengharungi segala ujian lah untuk peraturan baru lah untuk khususnya. Memang sangat penting sebab dia memberi kita pelajaran yang baru tentang undang-undang baharu untuk kita senang mengadili pertandingan silat di masa akan datang. Sebab buat sekarang ni pun kita dah mula memakai undang-undang baharu ni. Sama mesti datai berjadi pengawal nyerah ke sertifikat ngagai semua penyerta kus tu ianya Presiden Rumpun Silat Sarawak RSS Muhammad Hanif Ali. Perintah Menua Sarawak deka terus komited ngangkatka industri dagang temuai di menua tu sereta nyukung program What About Kuching, WAK, ti deka diatur berengkah hari Satu nyentuk ke 30 haribulan 10 tu ila. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka opis menteri iya deka melanja program WAK ke taun tu ti berambai ke jaku By the Community for the Community. Datuk Seri Abdul Karim madahka program nya siti ari program ke dianti mensia mayuh kelebih agi di Kuching kelimpah ari ngerichahka baru menua tu pengudah 2 taun tejanggal ketegal pandemik COVID-19. Iya bejaku munyi nya lebuh ti mantaika program What About Kuching 2022 di Kuching kemari. Berbangun nya iya madahka mayuh pengawa ke deka diatur beserimbai enggau program nya baka mantaika arts enggau pendiau pengidup asal di menua tu. Program nya deka meri peluang ngagai mensia mayuh di menua tu mantaika pengelandik sida kelimpah ari pemerindang ari bala penanyi ari menua tumpu enggau menua luar. Ba program What About Kuching 2019 ti diatur sebedau pandemik COVID-19 mantaika 121 main asal sereta ngerikutka 260,000 iku bala temuai ti bisi datai. Iya ngarapka taun tu mayuh agi pengelandik ti baru deka dibantaika ari program WAK 2022. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia badiri ketempu sereta belangusung pangan diri ngau sama nyaga pengerai. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.